haciéndole unas pruebas a mi máquina CNC, una CNC 3018 con upgrade de tornillo, cero backlash. El ruteador también va para afuera, le vamos a poner un Dremel. La precisión que tiene con esos tornillos, bueno, impresionante. Tengo unos motorcitos paso a paso más grandes. También hay que ponerle unos drivers externos. Vamos a ver pero sí tiene la potencia, la velocidad para cortar con un Dremel. Con el Dremel le ponemos una fresa de tungsteno y esto va a cortar aluminio, señores. Tengo las barras, las guías lineales también más fuertes. Todo esto lo vamos a mejorar.